Dictado atraus, l'ort misterius de l'arreglio, criticato es del costat de Carcasuno. Una foto d'un colo d'insectes lucents e gairebé fosforescents, come pintrats de fresc, occupava la pagina tutto del giornal. Aquellos bestiolos pujaven sus un ramel d'oliu e semblaven lo recobrir quasi tot. A gaiteri d'un pau mai pres, eren vertadierament curiosos aquells babaus. La foto era pas d'una qualitat perfecta, mas hi havia quicon que trucava, e sabioi pas què. De veire de plus pres, remarqueri un detal estonant. Se los els me facion pas bavarillos, vesioi de picciotos rodos en plaço de patos. E n'hi havia 4, e non pas 6, come per tot insecte che se respecto. Decidigueri de menar mon enquisto. A la vez, prengeri l'ammarrido decisiu che me menet dins aquello trappello. Lo dimanche 15 de mars, de matí, me n'aneri cap a l'arreglio. Era un bel matí de primo, l'aire era sec e vivificant. Linde, come potesse en aquello sasù un matí de se passezzar. Me parqueri davant lo gran portal, aquel era tampat. Hi havia un placard pegat sul costat amb un sagel oficial del Ministeri de l'Interior. E se ne dit de dintrar en letrazos ruzzos. Allora, hi ha encara una frase entiera per tot el món. E en dessús era precisat que aquí se menaven d'ensatges que facien besoin d'isolament per les experiències realitzades sur les plantes. Aquí s'acaba l'opció número 1 e vau tornar a prendre aquell text en marcant donc los 30 mots causirés e que caldrà escriure a la plaça que cal. Una foto d'una colo. Una foto d'una colo d'insectes lucents e gairebé fosforescents. Gairebé fosforescents. Come pintrats de fresc. Occupava la pagina tutta del giornal. Del giornal, come volesse. Aquellos bestiolos pujaven sus un ramel d'oliu. Pujaven sus un ramel d'oliu e semblaven lo recobrir quasi tot. Lo recobrir quasi tot. Tot el món és, ara, passant al segon paràgraf, a gaiteri.
d'un pau mai pres. Eron vertadieromen curioses. Vertadieromen. Eron vertadieromen curiosis. Aqueles babaus. Aqueles babaus. La foto era pas d'una qualitat perfetto, d'una qualitat. La foto era pas d'una qualitat perfetto, mas hi havia quicon. Hi havia quicon. Quicon che trucavo. E sabioi pas che. Sabioi. E sabioi pas che. De veire de plus pres, de veire. De veire de plus pres, remarqueri un détail. Un détail estunant. Remarquer un détail estunant, c'est los els. Me faision pas bavarillos. C'est los els me faision pas bavarillos. Se los els me faision pas bavarillos, besioi de pichotos rodos en plazo de patos. En plazo de patos. Et n'y havia quatre, et non pas six. E non pas sieis, como per tut insecte che se respecto. E non pas sieis, como per tut insecte che se respecto. Desidieri de mena monenchisto. Desidieri de mena monenchisto. A la vez, prengeri la marido decisiu, la marido decisiu, che me menet dins aquelo trapelo. Dins aquelo trapelo. Lo dimanche 15 de mars. Lo dimanche 15 de mars, de matí, menaneri cap alla reglio. Menaneri cap alla reglio. Ero un bel matì de primo. L'aire era sec e vivificant. Vivificant, linde, como potesse anachero sasu. Como pot esse. Anachero sasu. Un matì de se passezza. De se passeggia. Me parcheri davant lo gran portal. Aquel era
tempat. Ero tempat. Hi havia un placard pegat sul costat amb un sagel oficial. Oficial del Ministeri de l'Interior. De l'Interior. És evit de dintre en letrasos rutzos. En letrasos. En letrasos rutzos. Alors, hi havia 30 trauquets per emplenar, mas cal encara continuar una frase entiera de 20 mots per tot el món. La l'exercici tot entiera un primer cop i tornaré a dictar mot per mot. E en dessus era precisat que aquí se menaven d'ensatges que facien besoin d'isolament per les experiències realitzades sur les plantes. Torne a dictar. E, virgula, en dessus, ou en dejus. E en dessus, virgula, era precisat que aquí se menaven d'ensatges que facien besoin d'isolament. Se menaven d'ensatges que facien besoin d'isolament per les experiències realitzades sur les plantes. Sus las plantes. Punt final. Per l'opció número 1.